Assalamualaikum Bu Fia, Bu Suli, dan teman-teman. Fauza mau belajar tentang bagian-bagian pesawat dan fungsinya ya teman-teman. Di sini ada pesawatnya ya teman-teman. Di sini ada badannya, rodanya, turbin, sayap, kemudian ekor ya teman-teman. Badan itu terdiri dari yang paling depan itu tempat kokpit ya teman-teman. Kokpit itu tempat ruang pilot mengemudikan pesawat. Kalau kabin itu tempat ruang penumpang ya teman-teman. Kemudian jendelanya itu untuk melihat keluar keindahan alam dari dalam ya teman-teman. Dan di bagian badannya ini ada bagasi. Itu ruang menyimpan barang-barang ya teman-teman. Kemudian yang di belakang ini ada stabilizer. Itu buat menjaga pesawat supaya tidak oleng dan jatuh ya teman-teman. Kemudian di sini ada sayap, fungsinya buat terbang. Kemudian di sini ada turbin. Turbin itu mesin jet supaya membantu pesawat supaya bisa terbang ya teman-teman. Kemudian di sini ada roda. Ini ya teman-teman, rodanya itu buat menopang pesawat kalau saat mendarat ya teman-teman. Sampai jumpa di tugas berikutnya. Dadah.